Chapter 293, Red Dragon Meat. บทที่293เนื้อมังกรแดง In the kitchen of our rented house in Doran. ในห้องครัวของบ้านเช่าของเราในดอแอน Rather than house, I supposed we should call it a mansion. A proper manor แท house, นที่จะเรียกว่าบ้านฉันควรจะเรียกมันว่าคฤหาสน์ท่าทางเหมาะสมแล้วใช่ไหม with all the luxurious amenities to match it. พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกหรูหราที่เข้ากันอย่างลงตัว This naturally includes a very nice kitchen. ซึ่งรวมถึงห้องครัวที่สวยงามมาก Right now, I am standing in the middle of this kitchen contemplating what to make with a large lump of red dragon meat. ตอนนี้ฉันยืนอยู่กลางครัวนี้กำลังคิดว่าจะทำอะไรกับเนื้อมังกรแดงก้อนโต Red dragon and earth dragon meat have a lot of similarities. ๆเนื้อมังกรแดงและมังกรโลกมีความคล้ายคลึงกันมาก However, I feel that the meat in front of me has less fat. อย่างไรก็ตามฉันรู้สึกว่าเนื้อสัตว์ที่อยู่ตรงหน้าฉันมีไขมันน้อย Well, since this is the first time I handle red dragon meat, เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจับเนื้อมังกรแดง let's go with steaks as our tasting menu. ให้ซอเตะเป็นเมนูชวนชิมของเรา I took out the sun-dried salt ฉันเอาเกลือตากแดดออก that I bought earlier as well as a pepper mill of good peppercorns. ที่ฉันซื้อไว้ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกับโรงสีพริกไทยที่ดี Right, first off, we should try the meat with as few condiments as possible. ใช้ก่อนอื่นเราควรลองเนื้อโดยใช้เครื่องปรุงให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ First, slice a piece of the dragon meat off. ขั้นแรกหั่นเนื้อมังกรออกมาสักชิ้น I cut myself a piece of meat a little thicker than the standard steak size. ฉันหั่นเนื้อให้หนักว่าขนาดสเต็กมาตรฐานเล็กน้อย Since the meat is a little lean, it's better to err on the side of too thick than too thin. เนื่องจากเนื้อไม่ติดมันเล็กน้อยจึงควรพึงลมด้านหนาไว้สองด้านดีกว่าบางเกินไป That way, I get a nice sear on the outside without overcooking the meat. วิธีนี้จะทำให้ด้านนอกสุกกำลังดีโดยที่เนื้อไม่สุกเกินไป The method for frying thick steak is not much different from thinner cuts. วิธีการทอดซอสเต็กเนื้อหนานั้นไม่แตกต่างจากการหั่นบางๆมากนัก First, heat up a pan of oil. While the oil was heating ขั้นแร up, กตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน ในขณะที่น้ำมันร้อนขึ้น scatter some salt and pepper on the steak. โรยเกลือและพริกไทยบนซอสเต็ก Once the pan started to smoke, I placed the meat onto the pan and let it sizzle. เมื่อกระทะเริ่มมีควันขึ้นฉันวางเนื้อลงบนกระทะแล้วปล่อยให้มันร้อน A ช้า warm, savory smell began to fill the kitchen. กลิ่นเผ็ดร้อนเริ่มมอบอวละไปทั่วครัว Wow, that smells delicious. ว้าวมันหอมน่ากิน After the high heat searing on one side, lower the fire and turn the meat. หลังจากย่างด้านหนึ่งด้วยความร้อนสูงแล้วให้ลดไฟลงและพลิกเนื้อ Finally, remove the meat and place it on a warmed plate under aluminium foil to let it rest and cook from the residual heat. สุดท้ายนำเนื้อออกและวางบนจานที่อุ่นไว้ใต้อลูมิเนียมฟอยล์เพื่อให้เนื้อได้พักและปรุงอาหารจากความร้อนที่เหลืออยู่ Finally, once the steak was done resting, I took off the foil paper and studied the beautiful looking steak. ในที่สุดเมื่อพักสเต็กเสร็จแล้วฉันก็ถอดกระดาษฟอยล์ออกและศึกษาสเต็กที่ดูสวยงาม I can tell that this is going to be delicious just by looking. แค่เห็นหน้าก็บอกเลยว่าอร่อย I cut off a piece and have a taste. Cook's privilege. ฉันตัดชิ้นส่วนและลิ้มรสสิทธิพิเศษสำหรับ Nom, คุก nom, nom. นำ Delish. น
อร่อย The only thing I could compare this to was the earth dragon meat. สิ่งเดียวที่ฉันสามารถเปรียบเทียบได้คือเนื้อแรกเกิน Both have similar levels of deliciousness. ทั้งสองอย่างมีระดับความอร่อยที่ใกล้เคียงกัน However, the red dragon have a slightly gamier taste to it. อย่างไรก็ตามมังกรแดงมีรสนิยมที่โดดดันกว่าเล็กน้อย I could probably treat this like very pricey beef and make a roast dragon. Doesn't that sound good? ฉันอาจจะปฏิบัติต่อสิ่งนี้เหมือนเนื้อวัวราคาแพงและทำมังกรย่างมันฟังดูไม่ดีเหรอ Roast dragon served with sauce made with dragon meat juice and reduced with onions and มังกรกุหลาบเสิร์ฟพร้อมซอสที่ทำจากเนื้อมังกรและหั่นด้วยหัวหอมและ Gulp, it's going to be amazingly delicious. I can tell. ไปมันจะอร่อยอย่างน่าอัศจรรย์ผมสามารถบอกได้ It's already this delicious as a steak, but somehow I really want to eat this as a roast. มันอร่อยเหมือนซอสเต็กอยู่แล้วแต่อย่างใดฉันอยากจะกินสิ่งนี้เป็นเนื้อย่างจริง Red dragon meat looked very red and firm to touch. However, it's nice and tender ๆเนื้อ with มั a งกรแดง moderately ดูแดง chewy และแน่น texture. มากเมื่อสัมผัสมันอร่อยและนุ่มด้วยเนื้อสัมผัสที่เคี้ยวได้ปานกลาง I can feel the meat juices spreading in my mouth whenever I chew it. ฉันรู้สึกได้ถึงความฉ่ำของเนื้อสัตว์ที่กระจายอยู่ในปากทุกครั้งที่ฉันเคี้ยวมัน Just another piece, one more. แค่อีกชิ้นอีกหนึ่ง I ate and practically squirmed with ecstasy at the taste in my mouth. Delicious. ฉันกินและแทบดิ้นด้วย Delicious. ความปีติยินดีกับรสชาติในปากของฉัน อร่อย When I finally came to myself, about half of the oversized dragon steak was gone. เมื่อฉันมาถึงตัวฉันเองเสามังกรขนาดใหญ่หายไปประมาณครึ่งหนึ่ง Whoa, this is too delicious. I ended up eating ว้า so วนี่มัน much. อร่อยเกินไปแล้ว ฉันจบลงด้วยการกินมาก WL, you can't blame me when the meat is so delicious. คุณไม่สามารถตำหนิฉันได้ในเมื่อเนื้ออร่อยมาก I thought earth dragon meat was the most delicious thing I have ever tasted, but this red dragon meat, well. ฉันคิดว่าเนื้อมังกรปฐพีเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยลิ้มมาแต่เนื้อมังกรแดงนี่สิ Well, both have their charms. I guess it all depends on your taste. ก็มีเสน่ห์ทั้งคู่และฉันเดาว่าทั้งหมดขึ้นอยู่กับรสนิยมของคุณ Are all dragons this delicious? I told Fair, มังกรทั้งหมดอร่อยไหม ฉันบอกแก Sway and Dorichan not to willy-nilly attack dragons on sight, but maybe I should take back that order since they are so delicious. แกว่งไปมาในดอกฉันไม่ให้วิลลี่โจมตีดราก้อนบนเว็บไซต์แต่บางทีฉันควรจะคืนคำสั่งนั้นเพราะมันอร่อยมาก I wonder what other dragons tasted like. ฉันสงสัยว่ามังกรตัวอื่นมีรสชาติอย่างไร It's not like I'm deliberately hunting dragons down. ไม่ใช่ว่าฉันจงใจละมังกร Just, if we ever encounter one, we could take them down. หากเราเคยเจอกันเราสามารถกำจัดพวกมันได้ Also, it's not like we see dragons all the time anyway. นอกจากนี้ไม่ใช่ว่าเราเห็นมังกรตลอดเวลาอยู่แล้ว While I was pondering over all this, my hands automatically worked to prepare more dragon steaks. ในขณะที่ฉันกำลังคิดเรื่องนี้อยู่มือของฉันก็ทำงานโดยอัตโนมัติเพื่อเตรียมสเต็กมังกรให้มากขึ้น Otherwise, if my familiars realized I had been eating behind their backs, they would never stop hounding me. มิฉะนั้นถ้าคนคุ้นเคยของฉันรู้ว่าฉันกินข้าวลับหลังพวกเขาจะไม่หยุดรังแกฉัน Omo, it's been a long time since I ate red dragon, but the meat is really delicious. นานแล้วที่ไม่ได้กินมังกรแดงแต่เนื้อมันอร่อยจริง Also, it tasted better after it's been grilled, commented Fair as he chewed on the red dragon steak thoughtfully.
นอกจากนี้มันยังมีรสชาติดีขึ้นหลังจากย่างแล้วแต่ให้ความเห็นขณะที่เขาเคี้ยวสถานะมังกรแดงอย่างครุ่นคิด That arrogant guy turns out to be really tasty, huh? Dora-chan has a most ผู้ชายที่ satisfied ย look โส on his คนนั้น face. กลายเป็นคนที่อร่อยจริงๆ โดราชามีสีหน้าพึงพอใจที่สุด Dragon is delicious, Sway was vibrating with excitement. การลากแกว่งไปมาอย่างอร่อยของเขากำลังสั่นสะเทือนด้วยความตื่นเต้น We were seated in the spacious living room, all of us savoring the taste of red dragon meat. เรานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่กว้างขวาง พวกเราทุกคนต่างลิ้มลองรสชาติของเนื้อมังกรแดง It's really good. I thought Earth Dragon was Man the di best jing-jing. thing I ever had, but this one is really good, too. ฉันคิดว่าแรกเกินเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมีแต่อันนี้ก็ดีเหมือนกัน Even while I was grilling steaks, I sneaked a piece now and then in the name of taste testing. แม้ในขณะที่ฉันกำลังย่างซอสเต็กฉันก็แอบกินทีละชิ้นในนามของการทดสอบรสชาติ Even so, I have a full-size steak on my plate served with onion and soy steak sauce. ถึงกระนั้นฉันก็มีซอสเต็กขนาดเต็มจานเสิร์ฟพร้อมหัวหอมและซอสเต็กถั่วเหลือง Plain salt and pepper is delicious, but I prefer this special soy sauce. เกลือและพริกไทยธรรมดาอร่อยแต่ฉันชอบซีอิ๊วพิเศษนี้มากกว่า Even I rarely get to eat dragon, but all species are pretty delicious, commented Fair. ถึงไม่ค่อยได้กินมังกรแต่อร่อยทุกสายพันธุ์มาเลย Is that so? มันยุติธรรมหรือไม่ อย่างนั้น Remember I said not to hunt them if they are not attacking us. จำไว้ฉันบอกว่าอย่าล่าพวกมันทับพวกมันไม่โจมตี Well, เรา anyway, if you see one please take it down. ยังไงก็ตามถ้าเจอก็ลบทิ้งซะ Though I suspect we won't see them often. แม้ว่าฉันสงสัยว่าเราจะไม่เห็นพวกเขาบ่อยนัก Fair nodded fervently. Excellent idea. In fact, we're very lucky พ to วก hunt เขา two พยักหน้า dragons อย่าง down เรา within a ร้อน year. โมสุดยอดไอเดีย อันที่จริงเราโชคดีมากที่ได้ละมังกร2 ตัวภายใน1 ปี You have great luck with dragons. คุณโชคดีกับมังกร Personally, I'd rather have more luck with girls, but ส่วนตัวผมค่อนข้างจะโชคดีกับสาวๆมากกว่าแต่ it's a bit troublesome to have to come to Doran to dismantle a dragon, but I guess it's worth it. มันลำบากนิดหน่อยที่จะต้องมาหาดอกเด็กอ่างร่าและฤมังกรแต่ฉันคิดว่ามันคุ้มค่า I mused. ไม่ได้ใช้ Oi, one more. I want it with that other ด้วยอีกหนึ่ง sauce. Me too. ฉันต้องการมันกับซอสอื่น Sway wants more Mayabok. too. ฉันด้วยสเวย์ต้องการมากขึ้นเช่นกัน I fried up steaks matched with steak soy sauce followed by steaks with garlic soy sauce. ฉันทอดซอสเต็กคู่กับสเต็กซีอิ๊วตามด้วยซอสเต็กผัดซีอิ๊วกระเทีย I ม fried up 2 more oversized steaks for myself. ฉันทอดซอสเต็กชิ้นโตอีก2 ชิ้นสำหรับตัวเอง I can't help it, dragon steaks are too delicious. Phew, ฉัน I'm ไม่ really สามารถช่วย full. ได้เดิมพันมันก็ร่อยเกินไป ไม่กี่ที่ก็อิ่มแล้ว It's great. Hick, I think I ate too much. Sway is เลื full อกฉันคิด too. ว่าฉันกินมากเกินไป I've eaten quite a lot ซอ of สเวย์ steak ก็เต็ม too. เช่นกัน Un- ฉันกินสเต็กไปเยอะเหมือนกันบ่น Unable to move from the food coma, I also laid down for a rest. ไม่สามารถขยับตัวจากอาการโคม่าอาหารได้ฉันนอนพักผ่อนด้วย Oh, yes, I said. There's something I need to พอ tell ใช้ฉัน everyone. พูดมีเรื่องอยากจะบอกทุกคน New, what is it? รู้ว่ามันคืออะไร Something in my tone of voice made Fair look at me suspiciously. บางอย่างในน้ำเสียงของฉันทำให้ฉันมองอย่างส Well, งสัย to tell the truth. ดีที่จะพูดความจริง I told Fair, Dora-chan and Sway about the blessing from the god of creation, Demiurgo-sama. ฉันบอกแกดอกฉันและสเวย์เกี่ยวกับพรจากเทพเจ้าแห่งการสร้างเดมิโอซอม Anyway, the long and the short of it is that I'll live for another 1,500 years.
อย่างไรก็ตามทั้งยาวและสั้นก็คือฉันจะอยู่ได้อีก 1,500 Oh, ปี isn't that great news? โอ้นั่นไม่ใช่ข่าวดีใช่ไหม Fuhahaha. Here I thought I could only eat your delicious Fulam. food for 60 years or less. This is great news indeed. Umu, good, ที่ good. นี่ฉันคิดว่าฉันจะได้กินของอร่อยๆของคุณแค่60 ปีหรือน้อยกว่านั้นนี่เป็นข่าวดีจริง Yummy Didi. food for another 1,500 years. Thank you, great ๆ God อา of หารอร่อยไปอี creation. ก 1,500 Good job. ปีขอบคุณพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งการสร้างสรรค์ดีมาก Sway gets to be with Master and eat lots of delicious food. Sway is happy. สเวจะได้อยู่กับเจ้านายและกินอาหารอร่อยๆมากมายสวายมีความสุข Well, it's good that everyone seems to be happy about it, but เป็นเรื่องดีที่ทุกคนดูเหมือนจะมีความสุขกับมันแต่ are you saying I have to feed all of you for 1,500 years? คุณกำลังบอกว่าฉันต้องเลี้ยงคุณทั้งหมดเป็นเวลา 1,500 ปีเหรอ What nonsense are you talking about? We are your familiars. คุณ It's กำลัง your พูดถึ duty งเรื่ to องไร้ feed your สาระอะไร familiars. It's only right. เราคือผู้คุ้นเคยของคุณเป็นหน้าที่ของคุณที่จะเลี้ยงคนคุ้นเคยของคุณเท่านั้นใช่ไหม Oi, fair san, don't say it so matter-of-factly like that. ไอ้น้องชายอย่าพูดให้มันเป็นเรื่องจริงแบบนั้นสิ To be honest, I figure they would all stick with me for some time, but พูด 1,500 ตามตรง years. ฉันคิดว่าพวกเขาทั้งหมดจะอยู่กับฉันช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ 1,500 ปี That's a long time, but we'll see. Time will tell นั่นเป็น eventually. เวลานานแต่เราจะได้เห็นเวลาจะบอกในที่สุด I guess I'm alright feeding them for 1,500 years. ฉันได้ว่าฉันควรเลี้ยงพวกมันมา 1,500 ปีได้ It's not like I'm unhappy about this arrangement, but still, it's your responsibility to get your own meat. ไม่ใช่ว่าฉันไม่พอใจกับข้อตกลงนี้แต่ถึงกระนั้นก็เป็นความรับผิดชอบของคุณที่จะต้องหาเนื้อมาเอง Chapter 294. บทที่ 294 Dawn next morning, Fair and company were full of energy as usual. รุ่งเช้าแกและพักพวกเต็มไปด้วยพลังเหมือนเคย All three were pestering me about eating dragon meat again, but I dare not serve something so luxurious so early in the day. ทั้ง3 คนกว่าฉันเรื่องกินเนื้อมังกรอีกแล้วแต่ฉันไม่กล้าเสิร์ฟอะไรที่หรูหราขนาดนั้นตั้งแต่เช้า Moreover, the dragon meat we have is rather limited and would disappear very soon if we eat it indiscriminately like this. นอกจากนี้เนื้อมังกรที่เรามีค่อนข้างจำกัดและจะหายไปในไม่ช้าหากเรากินอย่างไม่เลือกหน้าเช่นนี้ Finally, I promised them I'll make something with dragon for lunch and ended up serving everyone omelette dogs. สุดท้ายฉันสัญญาว่าจะทำบางอย่างกับมังกรเป็นมื้อกลางวันและลงเอยด้วยการเสิร์ฟไข่เจียวสุนัขให้ทุกคน What's an omelette dog, you ask? คุณถามสุนัขไข่เจียวคืออะไร It's hot dog buns stuffed with a rolled-up omelette instead of a sausage. เป็นขนมปังห่อทอทหารดอเด็กไม่ไตกู้ออ่างกอไก่สอดไส้ไข่เจียวม้วนแทนไส้กรอก Also, before my familiars could complain about the lack of meat in omelette dogs, I poured some pre-made saburo นอกจาก minced นี้ in ก่อน lieu ที่ of คนคุ้น lettuce เคย and ของฉั topped นจะ everything บ่น with a เกี่ยวกับ little การขาด ketchup. เนื้อในไข่เจียวสุนัขสำหรับบางคนนั้นสบริโอที่ทำไว้ล่วงหน้าสับแทนผักกาดหอมและเติมทุกอย่างด้วยซอสมะเขือเทศเล็กน้อย The tomato ketchup actually matches well with the minced meat and omelette, so everyone ate their fill. แต่จริงๆแล้วซอสมะเขือเทศเข้ากันได้ดีกับเนื้อสับและออมเล็ตดังนั้นทุกคนจึงกินจนอิ่ม Oi, there's not enough meat in this, Fair complained. ไอ้หนูมีเนื้อไม่พอในนี้แต่บ่น Please bear with this, we'll have dragon meat for lunch, so hang in there. โปรดอดทนกับสิ่งนี้เราจะนัดพบมังกรเพื่อทานมื้อกลางวันดังนั้นรอสักครู่ Mew,
grumbled Fair. หมายบี้แก่ Since I can't have dragon meat now. Let's go to the เพ dungeon. ราะตอนนี้กินเนื้อมังกรไม่ได้แล้ว ไปดันเจียนกันเถิด Yay, dungeon. ใหญ่ดันเจียน Yay. I was horrified. No, no, ฉัน no ตกใจมาก dungeon. We just cleared one the other มี day, so ละ no. ละดันเจียน เราเพิ่งล้างไปเมื่อวันก่อนดังนั้นไม่ Why not? ไม่นะทำไมจะไม่ล่ะ Because I'm tired. I want a rest. เพราะฉันเหนื่อย ฉันอยากพักผ่อน Also, there's a place I want to go. ยังมีที่อยากไป TC. ที่สี่ No dungeon. ไม่มี Not ดัน for เจียน now. How about we go do some hunting in the ไม่ใช่ forest ตอนนี้ instead? เราไปล่าสัตว์ในป่าแทนดีไหม No. เลขที่ There were a bit more complaints, but I refused to compromise. At least, มี not การร้องเรี today. ยนอีกเล็กน้อย แต่ฉันปฏิเสธที่จะประนีประนอม อย่างน้อยก็ไม่ใช่วันนี้ Somehow, I won the argument and we spent a leisurely time after breakfast and had dragon meat for lunch as promised. ยังไงก็เถอะฉันชนะการโต้เถียงและเราก็ใช้เวลาว่างหลังอาหารเช้าและกินเนื้อมังกรเป็นมื้อกลางวันตามที่สัญญาไว้ Today's dragon menu is a luxurious dragon steak sandwich. เมนูมังกรวันนี้เป็นแซนด์วิชสเต็กมังกรสุดหรู I lightly toasted some bread, covered one slice with butter and the other with grain mustard. ฉันปิ้งขนมปังบางๆทาเนย1 แผ่นและอีกแผ่นทามัสตาร์ดทันพืช I also prepared some shredded cabbage too. ฉันก็เตรียมกะหล่ำปลีฝอยไว้เช่นกัน To assemble, place the grain mustard covered bread down first, top with shredded cabbage, sliced red dragon steak, a dash of garlic flavored steak sauce and finally the buttered toast. ในการประกอบให้วางขนมปังที่คลุมมัสตาร์ดทันพืชลงไปก่อนโรยหน้าด้วยกะหล่ำปลีฟอฟ้าอ่างยอซอสเต็กมังกรแดงสไลด์ซอสเต็กกลิ่นกระเทียมเล็กน้อยและสุดท้ายคือขนมปังทาเนย The steak looked really appetizing even before I smelled the delicious scent of the steak and garlic sauce. สภาพดูน่ารับประทานจริงๆก่อนที่ฉันจะได้กลิ่นหอมอร่อยของซอสเต็กและซอสกระเทียม I had to swallow a few times while I assembled more sandwiches. ฉันต้องกลืน 2-3 ครั้งในขณะที่ฉันประกอบแซนด์วิชมากขึ้น Fair, Dorichan and Sway were quite happy with the dragon meat lunch. Also, เฟียโดเด็กอ่างราชันและสอเวค่อนข้างพอใจกับเนื้อมังกรเป็นอาหารกลางวัน อีกด้วย also, Fair demanded no cabbage on his seconds. พวกเขายังเรียกร้องให้ไม่มีกะหล่ำปลีในวินาทีของเขา After lunch, I decided to drop by the Adventurers Guild. หลังอาหารกลางวันฉันตัดสินใจและที่สมาคมนักผจญภั I ย needed to go there anyway and even brought a gift for Ugur-san who must be tired from having to work and supervise Ellen-san. ยังไงฉันก็ต้องไปที่นั่นแถมยังเอาของขวัญมาให้อูเบอร์ซานซึ่งต้องเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเป็นผู้ดูแลเอลเลน There's San. one for Ellen-san too. มีหนึ่งสำหรับเอและเลนแซน 2. The staff at the Adventurers Guild was more than used to my face now. พนักงานที่กีฬานักผจญภัยคุ้นเคยกับใบหน้าของฉันมากกว่าตอนนี้ As soon as I appeared, they guided me to the second floor even without my asking. ทันทีที่ฉันปรากฏตัวพวกเขาพาฉันไปที่ชั้น 2โดยที่ฉันไม่ต้องถาม I knocked and entered to see Ugur-san and Ellen-san silently struggling with their paperwork. ฉันเคาะประตูและเข้าไปดูแซนและเอและเลนซานคนอื่นๆกำลังดิ้นรนกับงานเอกสารของพวกเขาอย่างเงียบ It was Ugur-san who noticed me first. Oh, Makuta-san, do come in. ๆเป็นที่เข้าใจกันว่าใครสังเกตเห็นฉันก่อนโอ้มาคุดสั่งเข้ามา As I entered, he continued, please wait a moment while I finish with this. Is there something you need? พอฉันเข้าไปเขาก็พูดต่อโปรดรอสักครู่ในขณะที่ฉันทำสิ่งนี้ให้เสร็จ
มีบางอย่างที่คุณต้องการ Not ห at รือไม่ all. Sorry for disturbing you at ไม่ work. เลย ขอโทษที่รบกวนเวลาทำงาน I actually brought something for you.ฉันเอาของมาให้คุณจริงๆ ฉันเอา I took out the dragon steak sandwich from my item box and placed it before Ugur-san. ฉันหยิบแซนด์วิชสเต็กมังกรออกมาจากกล่องไอเทมของฉันและวางไว้ข้างหน้าสายชิ้นอื่น I went with the sandwich as a gift since they are easy to eat, even for people busy with paperwork. ฉันให้แซนด์วิชเป็นของขวัญเพราะมันกินง่ายแม้แต่คนที่วุ่นวายกับงานเอกสาร This is. Ugur-san eyed the basket curiously. ออกัสตามองตะกร้าอย่างสงสัย Red dragon steak sandwich. แซนด์วิชสเต็กมังกรแดง Ugur-san's eyes widened. D-dragon. ทอรายตัวอื่นเบิกตากว้างดีดรากอน Yes, it's not much but please have it and do your best at work. ใช่ไม่มากแต่โปรดมีและทำให้ดีที่สุดในการ Dragon ทำ meat, งาน that mysterious ingredient where even a king of a nation might never get to taste. เนื้อมังกรส่วนผสมลึกลับที่แม้แต่ราชาของประเทศก็ยังไม่เคยได้ลิ้มลอง E. Is that so? I mean, I just made a bunch of sandwiches for my familiars. Suddenly, I wondered if dragon meat was overkill for sandwiches. ฉันมาถึงฉันเพิ่งทำแซนด์วิชให้คนที่คุ้นเคยทันใดนั้นฉันก็สงสัยว่าเนื้อมังกรทำแซนด์วิชมากเกินไปหรือไม่ Come to think of it, isn't it a bit blasphemous? ลองคิดดูสิมันไม่ดูหมิ่นไปหน่อยเหรอ I should have used red boar or cockatrice, but... Anyway, since I've brought it here, please try it. ไหนๆก็ไหนๆมาแล้วก็ขอลองดูละกัน Gulp, are you really sure? ไปคุณแน่ใจจริงๆเหรอ Of course, I brought it especially for you. Please don't hold back แน่น and อนฉัน enjoy it. เอามาให้คุณโดยเฉพาะโปรดอย่ารอช้าและสนุกไปกับมัน WL, if you insist. WL ถ้าคุณยืนยัน Wait a minute. Emukura-san, what ร about อ me? สักครู่และเราอาจพูดได้ว่าแล้วฉันล่ะ Isn't there anything for me? ไม่มีอะไรให้ฉันเหรอ Tears were pouring out of Ellen-san's beautiful eyes. น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาที่สวยงามของเอเลน However, Sad. the effect was more disgusting than touching. อย่างไรก็ตามผลกระทบนั้นน่าขยะแข็งมากกว่าการสัมผัส I brought your share as well, here you go. I handed a dragon steak sandwich to Ellen-san as well. ฉันนำส่วนแบ่งของคุณมาด้วยนี่คุณไปฉันยื่นแซนด์วิชสเต็กมังกรให้เอละเลนแซนด้วย Yay! It's red dragon meat, red Yay. dragon. I get to eat red dragon meat Mangkon right dang, after mangkon earth dang. dragon meat. ฉันได้กินเนื้อมังกรแดงหลังจากเนื้อมังกรของโลก This is why people should have friends, right? Right? ขวานี่คือเหตุผลที่ผู้คนควรมีเพื่อน Makuta-san ที่ is เหมาะ my สม one and only bestest friend forever. This guy. มาคุทอแซนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดคนเดียวของฉันตลอดไป He wasผู้ชายคน literally in นี้ tears earlier, but right now he's nearly sparkling with happiness as he stared at the dragon steak sandwich. ก่อนหน้านี้เขาน้ำตาไหลจริงๆ แต่ตอนนี้เขาเกือบจะเปล่งประกายด้วยความสุขในขณะที่เขาจ้องที่แซนด์วิชสเต็กมังก Oh, ร I brought this as well. I handed a basket of pound cakes Ellen-san. พ่อผมเอามาด้วยฉันยื่นตะกร้าเค้กปอนไข่และทอราย My standard thank you gift for guild masters. Since you like ของ sweets, ขวัญของ I คุณมาตรฐานของฉันสำหรับ GUILDMATERS เพราะคุณชอบของหวาน brought these for you too. ฉันนำสิ่งเหล่านี้มาให้คุณด้วย Whoa, thank you so much. Ellen-san looked delighted with his gift. โอ้ขอบคุณมากเอละเลนซานดูดีใจกับของขวัญของเขา I handed an identical basket to Ugur-san. Ahem, here's yours, Ugur-san. ฉันยื่นตะกร้าที่เหมือนกันให้แม่ไก่ทอรายตัวอื่นนี่ของคุณวุ้นทอราย Then, I lowered my voice. There are some red dragon meat there for you to share with your family.
จากนั้นฉันก็ลดเสียงลงมีเนื้อมังกรแดงให้คุณได้แบ่งปันกับครอบครัวของคุณ Ugger-san stiffened for 1 second but quickly recovered to say, "Is that all right?" ออกัสและตัวแข็งทึบไป1 วินาทีแต่ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเพื่อพูดไม่เป็นไร I'm sure you and your family suffer the most from what happened before. ฉันแน่ใจว่าคุณและครอบครัวของคุณต้องทนทุกข์ทรมานมากที่สุดจากสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ Please take this as compensation. โปรดใช้สิ่งนี้เป็นค่าตอบแทน Thank you very much. I'm sure Makuta-san has suffered too, but is it really alright not to give him any? ฉันแน่ใจว่าหมอคาเซินก็เจ็บปวดเหมือนกันแต่มันไม่เป็นไรจริงๆเลยที่จะไม่ให้เขาเลย Even if I give him any, do you think he can cook it? แม้ว่าฉันจะให้อะไรเขาแต่คุณคิดว่าเขาจะทำอาหารได้ไหม It will never happen, Ugger-san hissed back with finality. มันจะไม่เกิดขึ้นคนอื่นๆและย้อยหยันกลับด้วยความสิ้นสุด What's going on? Ellen-san bounded towards us with a big smile on his face. เอเลนแซนกระโดดมาหาเราด้วยรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของเขา Suddenly, he frowned. ทันใดนั้นเขาก็ขมวดคิ้ว The hairs on the back of my neck rose. Ellen-san, is there something wrong? ขนที่หลังคอของฉันลุกชันละเลนซานมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า Ellen-san's sharp eyes bore into me, then zipped towards Ugger-san before back towards me again. ดวงตาอันแหลมคมของละเลนแซนตวัดมาที่ฉันแล้วหันไปหาทอรายเม็ดอื่นก่อนจะหันกลับมาหาฉันอีกครั้ง Makuta-san, he said gravely. มาคุซังเขาพูดอย่างจริงจัง I believe Ugger-kun's red dragon steak sandwich is thicker than mine. ฉันเชื่อว่าเหรียญอื่นๆ Red Dragon Steak Sandwich I have นั้นห no นากว่าของ idea ฉั what น to feel. ฉันไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกอย่างไร However, I still have to answer this idiot elf. It's all in your อย่างไรก็ imagination. ตามฉันยังต้องตอบลังหนีเลี้ยวคนนี้ มันอยู่ในจินตนาการของคุณ Is that so? อย่างนั้นเหรอ Yes, yes, it is all just your imagination. ใช่ทั้งหมดเป็นเพียงจินตนาการ I ข assured องคุณ him. ฉันรับรองเขา However, Ellen-san still narrowed his eyes and began to approach Ugger-san's sandwich. อย่างไรก็ตามเอเลนแซนยังคงรีตาและเริ่มเข้าใกล้แซนด์วิช BERN ของ So, เรา I decided to play my trump card. ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจเล่นไพ่ตายของฉัน More importantly, have you had your lunch yet? Why don't you take a bite of your ที่สำคัญคุณ sandwich? กินข้าวเที่ยงแล้วหรือยังทำไมคุณไม่ลองกัดแซนด์วิชของคุณดูล่ะ Ha. That's right, I should take a bite of this. ถูกต้องฉันควรจะกัดสิ่งนี้ I managed to successfully transfer Ellen-san's attention back to his own sandwich. ฉันสามารถดึงความสนใจของเอเลนแซนกลับไปที่แซนด์วิชของเขาได้สำเร็จ Which he took a huge bite out of and immediately began to praise. It's so delicious. Earth dragon is very delicious, but this red dragon is also really, really delicious. I'm so happy. ซึ่งเขากัดออกและเริ่มสรรเสริญทันทีฉันอร่อยมากแรกเกินนั้นอร่อยมากแต่แรกเกินนี้ก็อร่อยมากเช่นกันฉันมีความสุขมาก Oi, please don't eat and cry at the same time. เด็กชายได้โปรดอย่ากินและร้องไห้ในเวลาเดียวกัน Ha, anyway, leave the idiot master alone. ถ้ายังไงก็ปล่อยนายโง่ไปเถิด I should eat this first before going back to work. ฉันควรกินสิ่งนี้ก่อนกลับไปทำงาน Ugger-san took a tentative bite of his sandwich. Suddenly, his eyes, which were filled with scorn for a certain guild master, was now brimming with emotions. ทันใดนั้นดวงตาของเขาซึ่งเต็มไปด้วยความรังเกียจต่อหัวหน้ากิลด์บางคนตอนนี้เต็มไปด้วยอารมณ์ This is very, very excellent. นี่มันยอดเยี่ยมมาก I never thought I'd ever get to experience this taste. ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัสรสชาตินี้ Even though I've already eaten quite a bit of dragon meat these past couple of days, I suddenly feel like I want some dragon meat now.
แม้ว่าฉันจะกินเนื้อมังกรไปไม่น้อยแล้วในช่วง2 ถึง 3 วันที่ผ่านมาแต่จู่ๆฉันก็รู้สึกว่าอยากกินเนื้อมังกรขึ้นมาทันที Ahem, I shall take my leave. แฮ่มอฉันจะละงาน Please do your best at work. I called out ขอ before ให้ทำงาน escaping ให้ the ดีที่ guild สุด master's room with Fair and Dorichan. ฉันร้องเรียกก่อนที่จะออกจากห้องหัวหน้ากีฬา Yawn, พร้อมกับ is แบ it บ over และดอ now? ตันจนมันจบแล้วเหรอ Phew, I'm glad to see the last of that guy. น้อยฉันดีใจที่ได้เห็นผู้ชายคนนั้นเป็นคนสุดท้าย Dorichan had kept himself hidden behind Fair all this time after he found out he couldn't squeeze into my shoulder back with sway. ดอเด็กอ่างราชานซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังความยุติธรรมมาตลอด หลังจากที่เขาพบว่าเขาไม่สามารถบีบไหล่ของฉันกลับด้วยการแกว่งไปมา Well, now that that's done. Let's head over to ต the อนนี้เสร็จ forest. แล้ว มุ่งหน้าสู่ป่ากันเถิด Bulmo. Let's go. บูมโอ ไปกันเถิด Chapter 295. บทที่ 295 Averring Dungeon Drops. นำเสนอดันเจียนลดลง Once we arrived at the forest, Fair, Dorichan and Sway set off excitedly with the extra-large magic bag with them. เมื่อเรามาถึงงานแสดงสินค้าในป่าดอเด็กอ่างราชันและสอเวก็ออกเดินทางอย่างตื่นเต้นพร้อมกับถือกระเป๋าวิเศษขนาดใหญ่พิเศษไปด้วย I guess those three should be fine on their own. ฉันได้ว่า3 คนนั้นน่าจะสบายดีโดยตัวมันเอง Meanwhile, I should review my dismantling skills. ในขณะเดียวกันฉันควรทบทวนทักษะการรื้อของฉัน Let's see, what should I butcher next? มาดูกันว่าฉันจะเขียงอะไรต่อไปดี I've already done red boar and cockatrice. ฉันทำเบิกแดงและคอควายไม้ไตกูอ่างกอไก่คาทรีซักแล้ว Inside my item box were all kinds of monsters that Fair and Company had gotten for me. ภายในกล่องไอทมของฉันซึ่งมีสัตว์ประหลาดทุกชนิดที่ยุติธรรมและเป็นมิตรมาหาฉัน There's the wild bison, but that animal is quite large, so I don't think I'm quite up for it yet. มีกระทิงป่าแต่สัตว์ตัวนั้นค่อนข้างใหญ่ฉันเลยคิดว่าฉันยังไม่พร้อมสำหรับมัน The golden sheep. และทองคำ Elan-san said the fleece is quite valuable, so I shouldn't try my inexperienced hand on it. และเลนซานกล่าวว่าขนแพมีค่ามากดังนั้นฉันจึงไม่ควรลองใช้มันโดยไม่มีประสบการณ์ The giant horn boar. เขายักย้ายเกิด That thing is the size of a mini truck, so there's no way. สิ่งนั้นมีขนาดเท่ากับรถบรรทุกขนาดเล็กดังนั้นจึงไม่มีทางเป็นไปได้ Finally, rock bird. This should be doable. ในที่สุด ROCKBIRD สิ่งนี้น่าจะทำได้ It's one of the first monsters caught by Fair and one that was dismantled by the first ever party of adventurers I encountered in this world, the มันเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดตัวแรกที่จับได้โดยแกะและตัวที่แยกชิ้นส่วนโดยกลุ่มนักผจญภัยกลุ่มแรกที่ฉันพบในโลกนี้ the Iron Will. เล็กจะ A wave of nostalgia rolled over me as I made my decision. All right, let's go with the rock bird. คลื่นแห่งความคิดถึงถาโถมเข้ามาขณะที่ฉันตัดสินใจเอาละไปกับร็อกเบิร์ดกันเถิด Elan-san did say to try my dismantling skills of different types of monsters. และเลนแซมบอกว่าจะลองใช้ทักษะการแยกส่วนสัตว์ประหลาดประเภทต่างๆของฉันดู First, I plucked the feathers off the neck area of the bird and plunged my vampire knife in. ก่อนอื่นฉันถอนขนออกจากบริเวณคอของนกแล้วแทงมีดแวมไพร์เข้าไป While the knife worked, I collected the feathers and set them aside since they should be worth some money. ในขณะที่มีดทำงานฉันเก็บขนนกและวางไว้ข้างๆเพราะมันควรจะมีค่าพอสำหรับเงิน Tail feathers, wing feathers, feathers off the top of the bird's head and fluffy down feathers.
ขนหางขนปีกขนบนอหัวนกและขนปุยขนล่าง Phew, that's a lot of feathers. น้อยนั่นคือขนจำนวนมาก Once the bird had been plucked clean, I picked up my mithril knife and began to butcher the rock bird according to Ellen San's lessons on how to take bird-type monsters apart. เมื่อถอนขนนกจนสะอาดแล้วฉันก็หยิบมีดมิตรีลักขึ้นมาและเริ่มชำแหละนอกรอบเบิดจากข้อมูลของเอเลนแซนส์บทเรียนเกี่ยวกับวิธีแยกมอนสเตอร์ประพอถอนนกออกจากกัน Some of the skin had been ripped off by me since I wasn't used to the work. หรือบางส่วนถูกฉีกออกเพราะฉันไม่ชินกับการทำงาน Also, the cuts were a bit rough close to the thicker parts of the bird, but the overall job was fairly acceptable. นอกจากนี้การตัดยังหยาบเล็กน้อยใกล้กับส่วนที่หนากว่าของนกแต่งานโดยรวมก็ค่อนข้างรับได้ I appraised the internal organs eagerly, but appraisal said that though edible, it would not taste good. ฉันประเมินอวัยวะภายในอย่างใจจดใจจ่อแต่การประเมินบอกว่าถึงกินได้ก็ไม่อร่อย What a shame. ช่างน่าเสียดาย While I worked on the rock bird, Fair and Company came back. ขณะที่ฉันทำงานในร็อกเบิร์ดแวลและบริษัทกลับมา Welcome back, that was quick. It's rare for them to return while the sun was still in the sky. ยินดีต้อนรับกลับมันรวดเร็วมากหายากที่พวกเขาจะกลับมาในขณะที่ดวงอาทิตย์ยังอยู่บน Not ท้อง much ฟ้า good prey around, was Fur's explanation. ไม่เหลือดีๆมีอยู่ไม่มากคือคำอธิบายของเฟอร์ I guess that's inevitable since we're near a dungeon city with lots of idle adventurers around. ฉันเดาว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเราอยู่ใกล้เมืองดันเจียนที่มีการผจญภัยมากมาย Still, it's odd for them to not find any good prey. ถึงกระนั้นก็เป็นเรื่องแปลกที่พวกมันไม่พบเหยื่อที่ดี When I checked the bag, a large cow with blue fur popped out. เมื่อฉันตรวจสอบกระเป๋าวัวตัวใหญ่ที่มีขนสีฟ้าโผล่ออกมา It wasn't very big, by this world standard, but it was similar in size and shape to a Japanese black มันไม่ใหญ่มากตามมาตรฐานโลกนี้แต่มันมีขนาดและรูปร่างใกล้เคียงกับเสือดำญี่ปุ่น cow วัวนับ cow. Except this one was blue. วัว I checked with appraisal and found that it was a C-rank monster called a blue bull. ฉันตรวจสอบกับการประเมินและพบว่ามันเป็นมอนสเตอร์ระดับ 4 ที่เรียกว่าบลู In fact, there was more than one of these blue bulls. อันที่จริงมีบลูโบลมากกว่า1 ใบ That's quite a good number for a day with no good prey. I commented. นั่นเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีสำหรับวันที่ไม่มีอะไรดีเลยภาวนาดอยของอ่างทอง We came across a herd of them. ฉันแสดงความคิดเห็นไม่เราเจอฝูงพวกมัน Sway defeated lots of blue cows. วันไหวพ่ายแพ้วัวสีน้ำเงินมากมาย While those guys were busy with the cows, I got a huge bird. ขณะที่คนเหล่านั้นกำลังง่วนอยู่กับวัวฉันได้นกตัวใหญ่ I checked the bag again. ฉันตรวจสอบกระเป๋าอีกครั้ง And found 4 massive birds that looked like 2-meter-tall giant turkeys. และพบนกขนาดใหญ่รูปร่างเหมือนกระยงวงยักษ์ย้ายสูง2 เมตร 4 It's a B-rank monster called giant turkey. มันคือมอนสเตอร์ระดับ B ที่มีชื่อว่า Giant Turkey. In total, they brought back 38x blue bull, for X giant turkeys. โดยรวมแล้วพวกเขานำชามสีน้ำเงินกลับมา38 X เช่นกระยงวงยักษ์ย้าย Wow, this is quite a haul, I praised. ว้าวนี่มันยอดเยี่ยมมากฉันชมเชย I guess. Muttered Fair. ฉันเดาพึงยุติธรรม The number of monsters in my item box had increased by a lot. จำนวนมอนสเตอร์ในกล่องไอทมของฉันเพิ่มขึ้นอย่างมาก I should drop by the Adventurers Guild tomorrow and have them professionally dismantled. ฉันควรจะไปที่สมาคมนักผจญภัยในวันพรุ่งนี้และให้พวกเขารื้อถอนอย่างมืออาชีพ After all, there's only so much I could do as a newbie dismantler.
ท้ายที่สุดมีเพียงสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ในฐานะนักถอดชิ้นส่วนมือใหม่ Speaking of which, didn't Elan-san mention he wanted some stuff from the Avering dungeon? เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เอเลนแสนไม่ได้บอกว่าเขาต้องการบางสิ่งจากโอเวอร์อิงดันเจินเหรอ We even made a separate list and everything when counting out the dungeon drops that day. เรายังทำรายการแยกต่างหากและทุกอย่างเมื่อนับจำนวนดันเจียนที่รับปานในวันนั้น He practically pleaded to let Doran buy the dark spheres as well as materials to make weapons and armor. เขาอ้อนวอนให้ดอริเอินอยู่ในดอกสฟีเช่นเดียวกับวัสดุสำหรับสร้างอาวุธและชุดเกราะ I guess both of us forgot it in the face of Ugersan's extreme anger. ฉันเดาว่าเราทั้งคู่ลืมมันไปเมื่อเผชิญกับความโกรธสุด I ขีด should ของ bring สาย this อื่น up tomorrow. มายามกฉันควรจะนำเรื่องนี้ขึ้นในวันพรุ่งนี้ The next day, I popped into the Adventurers Guild and was immediately guided to the second floor as usual. วันต่อมาฉันเข้าไปในกีฬานักผจญภัย Elan-san and และได้รับ Uger-san คำ looked แนะ up นำ with ให้ไป exhausted ที่ชั้น eyes. 2ทันทีตามปกติเอเลนแซมและยูเกอร์แซมเงยหน้าขึ้นมองด้วยสายตาเหนื่อยล้า Uger-san was the one who said, Do you need something? อัปเปอร์ซานเป็นคนพูดว่าคุณต้องการอะไรไหม It was the voice of a man who was silently screaming, please no more, at the person who looked like they wanted to create trouble. มันเป็นเสียงของผู้ชายที่กรีดร้องเงียบได้โปรดอย่าใส่คนที่ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการสร้างปัญหาอีกต่อไป I felt a little guilty but also felt I should bring this up regardless. ฉันรู้สึกผิดเล็กน้อยแต่ก็รู้สึกว่าควรพูดเรื่องนี้โดยไม่คำนึง Apologies for barging in on your work but, for. ขอโทษสำหรับการต่อรองในการทำงานของคุณแต่สำหรับ When we were at Avering, Elan-san insisted that I reserved from dungeon drops for Doran. เมื่อเราอยู่ที่จุดเปลี่ยนและเลนซานยืนยันว่าฉันจองจากดันเจียนระปาสำหรับโดแรน There, I brought up the matter and also a scapegoat, Elan-san, in case ฉันนำเรื่อ Uger-san งนี้ became ขึ้นมา angry. และยังเป็นแพ้รับบาปเพื่อคุณเท่าไหร่จะโกรธ Idiot master, why did you never mention this important matter? อิดีเอิร์ธมาสเตอร์ทำไมคุณไม่เคยพูดถึงเรื่องสำคัญนี้ Uger-san roared. เข้าใจมากขึ้น Elan-san still got scolded. และซานยังโดนด่าเลย You abducted me and locked me in here to work the moment I returned. คุณลักพาตัวฉันและขังฉันไว้ที่นี่เพื่อทำงานทันทีที่ฉันกลับมา What was I supposed to do? ฉันควรทำอย่างไร Elan-san wailed back. เท่าไรคร่ำครวญกลับมา Enough with your foolishness, this is the treatment you get after playing around and skipping on your work. พอกันที่กับความโง่เกลาของคุณนี่คือการรักษาที่คุณได้รับหลังจากเล่นไปและข้ามงานของคุณไป Uger-san replied coldly. ออกัสตอบอย่างเย็นชา Gununu. Was all Elan-san could say because he really was in the wrong. เป็นสิ่งที่ทอรายพูดได้ทั้งหมดเพราะเขาผิดจริง So, Uger-san turned a pleasant, if tired, face at me. What are the drops from Avering? ๆหลุมหลบภัยสายจึงกลายเป็นที่น่าพอใจถ้าใบหน้าของฉันเหนื่อยสิ่งที่หยดจากเบิร์นคืออะไร Oh, I have the list here. โอ้ฉันมีรายชื่อที่นี่ Respectfully handed the list over and watched as Uger-san scanned it with sharp eyes. ยื่นรายชื่อให้ด้วยความเคารพและดูอย่างเข้าใจและสแกนด้วยสายตาเฉียบคม After a moment, he said, we'll take all the poison sac from the venom tarantula, both regular and special. หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาพูดว่าเราจะเอาถุงพิษทั้งหมดจากพิษทารานูล่าทั้งแบบปกติและแบบพิเศษ The paralyzing poisons from the killer camel crickets, both regular and giant type as well as the gigantic cockroach outer shell, the skin of the special big bronze iguana and all the dark spheres. พิษที่ทำให้เป็นอัมพาตจากจิ้งหรีดอูฐเพชรชอคาดทั้งแบบปกติและแบบยักย้ายตลอดจน
เปลือกนอกของแมลงสาบขนาดมหึมาผิวของอีกัวหน้าสีบารอนขนาดใหญ่พิเศษและทรงแกลมสีดำทั้งหมด That's a lot of poisons. นั่นเป็นสารพิษจำนวนมาก There's a pretty big demand for these. ใช่มีความต้องการค่อนข้างมากสำหรับสิ่งเหล่านี้ Especially for the paralytic poisons. I'd like to buy as much as โดยเฉ long พาะ as อย่า I งยิ่ง still สำหรับ have พิ the ษอัมพา funds. ตฉันต้องการซื้อตราบเท่าที่ฉันยังมีเงินทุนอยู่ I see, well, I don't need all these poisons anyway, so I'm happy to sell them. ฉันก็ไม่ต้องการยาพิษพวกนี้อยู่ดีดังนั้นฉันยินดีที่จะขายมัน I shall prepare the money for the trade now. ฉันจะเตรียมเงินสำหรับการค้าขายเดี๋ยวนี้ I also have a few monsters that needed dismantling. ฉันยังมีสัตว์ประหลาดอีก 2-3 ตัวที่จำเป็นต้องแยกมันออก If you could include them as well. ถ้าคุณสามารถรวมพวกเขาด้วย Oh. In that case, let's head over to the warehouse. ในกรณีนี้ไปที่คลังสินค้ากันเถิด We can discuss the price of the drops you're selling as well as the materials from the monsters there. เราสามารถพูดคุยเกี่ยวกับราคาของหยดที่คุณขายรวมถึงวัสดุจากมอนสเตอร์ที่นั่น Ugger-kun, I'll come too. โคเห็นคนอื่นๆฉันจะมาด้วย Oh no, you don't. You just stay here and do your job, said Ugger-san sternly. คุณแค่อยู่ที่นี่และทำงานของคุณ UBUSAN กล่าวอย่างเคร่ง Don't ครึม slack off or I'll work your ass off. อย่าหย่อนยานไม่งั้นฉันจะจัดการเธอเอง He nodded at me, please come this way, Mukuda-san. เขาพยักหน้าให้ฉันมาทางนี้มุกุสั่ง Whoa, Ugger-san has zero tolerance for the former S-rank adventurer and current guild master Ellen-san. โอซานมีความอดทนเป็นศูนย์สำหรับอดีตนักผจญภัยแรงเดสและกีฬามาสเตอร์ในปัจจุบันละเลน The talk Sam. went as well as one would expect with a super professional like Ugger-san. การพูดคุยดำเนินไปอย่างเหนือความคาดหมายกับสุดยอดมืออาชีพอย่างฮาเกิด Well, Sam. I shall see you tomorrow afternoon, I said. งั้นเจอกันพรุ่งนี้ตอนบ่ายนะฉันพูด Yes, I'll have the money prepared for the drop items as well as the materials from the dismantling. ใช่ฉันจะเตรียมเงินไว้สำหรับสิ่งของที่ดร.ปาและวัสดุจากการรื้อ The monsters I'd asked them to dismantle are 2x สัตว์ประหลาดฉัน wyverns, ได้ขอให้พวกเขารื้อของเรา 2x wild 2x bison, ไวเวิร์น 3x2x golden กระทิงป่า sheep, 7x 3x แกะ blue ทองคำ bulls, 1x ลูกบอ giant ลสีน้ำ turkey. เงิน 7x 1x กระยงวงยักษ์ย้าย It looked like a lot to handle since the pickup time is tomorrow, but Ugger-san assured me that they have a team of dismantlers at hand and they could take care of the job quickly. ดูเหมือนมีเรื่องต้องจัดการมากมายเรื่องจากเวลารับคือพรุ่งนี้ แต่ทรายอื่นๆยืนยันกับฉันว่าพวกเขามีทีมช่างรื้ออยู่ในมือและพวกเขาสามารถดูแลงานได้อย่างรวดเร็ว I guess I'll be alright in terms of meat for the time being. ฉันได้ว่าฉันคงไม่เป็นไรในแง่ของเนื้อสัตว์ในตอนนี้ I have a lot of pork and snake meat and very few beef and lamb type. ฉันมีเนื้อหมูและเนื้องูจำนวนมากและมีเนื้อวัวและเนื้อแกะน้อยมาก It would be interesting to see if giant turkey turned out to be similar to the turkey from my previous world. มันน่าสนใจที่จะดูว่าไก่งวงยักษ์ย้ายจะคล้ายกับไก่งวงจากโลกที่แล้วของฉันหรือไม่ Alright, now that that's all done. เอาล่ะตอนนี้เสร็จแล้ว Hey, is it time to go yet? Yes, ได้เวลาไปหรือ yes, ยัง I said placatingly through telepathy. ใช่ฉันพูดปลอบฉันผ่านกระแสจิต Awesome. Dungeon. สุดยอดคุกใต้ดิน In the end, we decided to head towards the dungeon again. ในที่สุดเราก็ตัดสินใจมุ่งหน้าสู่คุกใต้ดินอีกครั้ง Fair and company were not at all satisfied after the visit to the forest and still insisted on going into the dungeon. แต่และพรรคพวกไม่พอใจเลยหลังจากเยี่ยมชมป่าและยังคงยืนกรานที่จะเข้าไปในคุกใต้ดิน Please remember that we won't be going to the lower dungeons, especially not the field dungeons.
โปรดจำไว้ว่าเราจะไม่ไปที่ดันเจียนชั้นล่างโดยเฉพาะที่ไม่ใช่ดันเจียนภาคสนาม We just เรากระตุก rented a very nice house, so please make sure to return to the surface by tomorrow, alright? เพื่อนเช่าบ้านที่สวยมากดังนั้นโปรดแน่ใจว่าจะกลับมาที่พื้นผิวภายในวันพรุ่งนี้โอเค Ulmo. Understood. PUNO Dungeon. เข้าใจ Are you sure you คุกใต้ดิน understand? คุกใต้ดินแน่ใจว่าเข้าใจ I guess there's no way to tell, however, since they are all so excited, I can't bear to dampen their glee either. ฉันเดาว่าไม่มีทางที่จะบอกได้อย่างไรข้อตามเรื่องจากพวกเขาทั้งหมดตื่นเต้นมากฉันจึงทนไม่ได้ที่จะทำให้กรีของพวกเขาเปียกชื้นเช่นกัน Guess I'll just put up with it as the tag-along friend again. เดาว่าฉันจะทนเป็นแท็กกับเพื่อนอีกครั้ง Chapter 296. Doran's Dungeon, Bonus. โดนัทดันเจียนของดอแอน It's our second go at the dungeons of Doran. เป็นการไปครั้งที่สองของเราที่คุกใต้ดินของโดรัน We directly race down the floors until we reach level 15 to avoid the many adventurers and weak monsters. เราวิ่งลงไปตามชั้นโดยตรงจนถึงระดับ 15 เพื่อหลีกเลี่ยงการผจญภัยมากมายและสัตว์ประหลาดที่อ่อนแอ Even level 16 was not interesting enough for fair and company. แม้แต่ระดับ 16 ก็ยังไม่น่าสนใจพอสำหรับงานและบริษัท When I say race, we really did race through the floors. เมื่อฉันพูดว่าการแข่งขันเราแข่งกันบนพื้นจริง Rushing past the monsters with fair Rodorichan quickly taking out the dungeon bosses with a single blow before leaping down the stairs. ๆ วิ่งผ่านสัตว์ประหลาดด้วยการทำซ้ำอย่างยุติธรรมรีเชิญกำจัดบอสสันเจียนอย่างรวดเร็วด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวก่อนที่จะกระโดดล In ง the บันได end, we raced past all the floors and stopped at level 22. ในที่สุดเราก็วิ่งผ่านทุกชั้นและหยุดที่ชั้น 22 The giant zone. โซนยักษ์ย้าย Sway, we've reached the 22nd floor. I patted the leather bag where Sway had been riding all this while. ซอเวเรามาถึงชั้นที่ 22 แล้วฉันตบกระเป๋าหนังที่สเวขี่มาตลอด Yay! Sway will take down lots. เย่สเวจะลบการเยาะเย้ย Sway called out happily as she bounced out of the bag and hopped forward into the rugged stone passageway into the tunnel. สเวตะโกนออกมาอย่างมีความสุขขณะที่เธอเด้งออกจากกระเป๋าและกระโดดไปข้างหน้า Beyond the ในทาง tunnel เดิน was a หิน semi-dome-shaped เข้าไปในอุ room โม where งค์ trolls and minotaurs hung out. ถัดจากอุโมงค์เป็นห้องครึ่งโดมซึ่งมีโทรัสและมิโนทอร์อาศัยอยู่ Sway will get them. สเวจะได้รับพวกเขา Ah! I'm one step too late. อ่า Dorichan muttered as he whipped ฉัน around my ช้า head. ไป1 ก้าวดอเด็กอ่างราชันพึงพอพานสระอำขณะที่เขาตีหัวฉัน It's fine, I told him soothingly. ไม่เป็นไรฉันบอกเขาอย่างสบายใจ You can attack the next few monsters. Just let Sway คุ have ณ this สามารถโจม battle. ตีมอนสเตอร์ 2-3 ตัวถัดไปได้เพียงแค่ TCH, ปล่อยให้ I ส guess เว it can't มี be การต่อ helped. สู้นี้ TCH ฉันเดาว่ามันช่วยไม่ได้ We watched Sway from the end of the tunnel. เราเฝ้าดูการแกว่งไกวจากปลายอุโมงค์ A giant over 3 meters tall saw Sway roared and ยักษ์ย้ายที่สูงกว่า 3 เมตรเห็นสเวคำรามและ brandished his club at her. กวัดแกว่งกระบองของเขาที่เธอ Sway looked even tinier in contrast, but she was not scared at all. สเวดูเล็กกว่าในทางตรง Pew กันข้ามแต่เธอไม่กลัว Pew เลย Pew! แปดวอล Deadly Battle. acid bullets began flying Battle. through the air, striking the trolls and minotaurs. กระสุนกรดมรณะเริ่มบินผ่านอากาศโจมตีโทรัสและมิโนทอร์ The accuracy of her acid bullets was incredible, hitting their chests and melting outwards into gaping holes.
ความแม่นยำของกระสุนกรดของเธอช่างเหลือเชื่อกระแทกหน้าอกของพวกเขาและละลายออกไปด้านนอก Trolls เป็น and รูโหว่ minotaurs were no match for the upgraded sway. โทรสและมิโนทอร์สไม่เหมาะกับสเวย์ที่อัปเกรด Aruji I defeated them all. เอาชนะพวกเขาทั้งหมด Whoa, that was quick sway. You're so โอ้ amazing. นั่นมันแกว่งไปแกว่งมาอย่างรวดเร็วคุณน่าทึ่งมาก Alright, time to pick up the drops. เอาล่ะได้เวลาหยิบหยดแล้ว Everyone helped me since they were all eager to proceed to the next levels. ทุกคนช่วยฉันเพราะพวกเขาต่างกระตือรือร้นที่จะก้าวไปสู่ระดับต่อไป We had lunch on the go and our journey went on smoothly all the way to the 24th floor. เราทานอาหารกลางวันระหว่างเดินทางการเดินทางของเราดำเนินไปอย่างราบรื่นจนถึงชั้นที่ 24 Fair and Company's powers were too high against the local dungeon monsters, so we ended up just sending one of our party, minus myself, against the monsters. พลังของบริษัทแม่นั้นสูงเกินไปในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในคุกใต้ดินดังนั้นเรา Even จึง so, ลงเอย it ด้วย was การ more ส่ง of ห a นึ่งใน massacre ปาร์ตี้ than a ของเรา proper ไปสู้ dungeon กับ run. สัตว์ประหลาดถึงกระนั้นมันก็เป็นการสังหารหมู่มากกว่าการวิ่งดันเจียนทั่วไป Right now, they had improved so much they were killing giant monsters with a single hit. ตอนนี้พวกเขาพัฒนาขึ้นมากจนสามารถฆ่ามอนสเตอร์ยักษ์ย้ายได้ด้วยการโจมตี I've เพียงครั้ง leveled เดี up ยว too, but my strength is nothing against theirs. ฉันเลเวลอัพ2แล้วแต่ความแข็งแกร่งของฉันสู้พวกเขาไม่ได้เลย All the monsters at the giant zone, trolls, minotaurs, and spriggans, สัตว์ประหลาดทุกตัวในโซนยักษ์ย้ายโทนวีโนทอและสเปแกน were practically destroyed before they could even roar in our direction. เราเกือบจะถูกทำลายก่อนที่พวกมันจะคำรามมาทางเราได้เสียด้วยซ้ำ Speaking of which, I picked up lots of drops. เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ฉันหยิบขึ้นมาหลายหยด Interestingly enough, spriggans drop things like jewels. ที่น่าสนใจคือ SPRIGGANS ทิ้งสิ่งของเช่นอัญมณี Drop collection-wise, we're good to return to the surface. การเก็บยาอย่างชาญฉลาดเราพร้อมแล้วที่จะกลับขึ้นสู่ผิวน้ำ However, I'm afraid none of my familiars would be willing to leave yet. อย่างไรก็ตามฉันเกรงว่าคนที่คุ้นเคยของฉันจะยังไม่มีใครเต็มใจจาก Ooh, ไป yeah. My turn next. บู Dorichan crowed triumphantly and zoomed into the room. ดอเด็กอ้ออ่างร่าจอห์นอิกามิชัยชนะและซูมเข้าไปในห้อง Stab. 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 แทง With fire magic wreathed around his body combined with high-speed velocity, Dorichan stabbed through the giants like a high-powered spear. ด้วยวงเวทไฟที่อยู่รอบตัวของเขาบวกกับความเร็วที่สูงมากโดราชันจึงแทงผ่านยักษ์ย้ายราวกับออกพลังสูง I'm not done yet. Stab. ฉันยังไม่เสร็จ Stab. Stab. The giants swung their arms and weapons desperately at Dorichan, who zipped around their attacks easily, making a mockery of their attacks. Stab. ยักษ์ย้ายเหวี่ยงแขนและอาวุธของพวกเขาอย่างสิ้นหวังไปที่ดอเรอร์แชนพูดซึ่งหลบหลีกการโจมตีของพวกเขาได้อย่างง่ายดายย่อย้อยการโจมตีของพวกเขา Finally, the last remaining Spriggan fell to the floor with a ground-shaking thump. ในที่สุด SPRIGGAN ตัวสุดท้ายที่เหลือล้มลงกับพื้นด้วยนิ้วหัวแม่มือที่สั่นพื้น Done. What do you think of my style, เสร็จแล้วคุณคิดอย่างไรกับไข่สไตล์ของฉัน Yes, yes, no need for that huge smirk. ใช่ไม่จำเป็นต้องยิ้มกว้างขนาดนั้น I still need to collect all the drops. In fact, ฉันยังต้องรวบรวมหยดทั้งหมดในความเป็นจริงแม้ even with all of us working together, it took us longer to collect the drops than it did for Dorichan to clear the room. แม้ว่าพวกเราทุกคนจะทำงานร่วมกันเราก็ยังต้องใช้เวลารวบรวมหยดนานกว่าที่ DORJAN จะเคลียร์ห้อง Aruji, Sway is hungry. ARUJI สเวย์กำลังหิว Bulmo. It's a bit early, but we could eat something. Fair lifted his snout and pointed down the passageway. เร็วไปหน่อยแต่เราสามารถกินอะไรได้บ้างพวกเขากำลังยกจมูกของเขาและชี้ไปที่ทางเดิน
There should be a safe area a little further ahead. ควรมีพื้นที่ปลอดภัยข้างหน้าอีกหน่อย Alright, let's head over there for dinner and some rest. เอาล่ะไปทานอาหารเย็นที่นั่นและพักผ่อนกันเถิด